bishesh ekta special nirbachoni press meet norok bai, norokni madhyome kok salaina hinwi oro chwng achuk laimani. Ang tini party ni president hisabe khub ekta bisi kok saya. Aiban se mo kokno ma sanai, tini chwng ekta joutho moncho khailaikha, mo nirbachono badalaina bagwi Tipraha Party ebong Youth IPFT T. Hinkhe joutho monchoni ahban mo wngnai. Norok jotono saimano 19 ebong 26 tarikho 2024 Tripurani duita Lok Sabha je ason tongmani, a ason 19 ebong 26 tarikho nirbachon wngnai. O jaga hai phano se chini Tripura hani bepar abo sangadik kothin bepar. Tamani hinba chwng je dol rokno, bishesh kore Tiprasa oriented ba base je dol rok, borok tini chini Tiprasa rok bai chorom biswasghatokota khaikha, tabuk khain tongkho. Borok je demand Tipraland, Greater Tipraland hin je phaimani borok abo dak pok thangbaikha. Borok tabuk Tiprasa rok bai, lokho lokho Tiprasa rok bai ekta emotional card khela khai tong tongo. Sudhu matro nijini sarthono chorithartho khaina bagwi. Boni bagwino chwng Tiprasa rokno ahban khaina naio. Ebong Tiprasa rok bo tabuk aste aste bujikha je bongni uporo chwng tei borosa khai manliya. Boni bagwino chwng o je dukabas, je chalak, aborokno sinirina bagwi ebong jaga jaga thangwi chini je boktobyo bisoino chwng jaga jaga mo election jera campaign choloi tongphuru abono sanani bagwino chwng Pub ason tei Poschim ason, a duita asono chwng prarthi rikha. Chini Poschim asonni prarthi wngkha Balaram Debbarma, bo Tripura Poschimni prarthi, abo general ason, ebong Tripura Purbo ason jeta chini bagwi khatijak, ST ni bagwi khatijak, a asono chini wngkha prarthi wngkha chini Kolbohon Tripura ani gana no achukjak. Hingke tini wngkha bo Balaram phaina tongmani kok o jaga phai masa phaina kok, kintu bini bishesh osubida ni bagwi bo phai manliya. Ebong mo kok no ano barta sahoka. Nwng jephuru wngkha khaiphuru press meet khaiphuru chwng jebhabe kok salai khaikha, abtwi kheno chwng press meet ma khainai, orthat chwng joutho bhabe no Poschim ebong Purbo Tripura o chwng prarthi rikha hinwi. Chini pokho theke chwng mono sana naio je ADC ni upore pura jomini upore chwng purno odhikar manani hingkha khai chwng kothor ebong kothin songram khaina nangnai. Chini rajnoitik odhikar dorkar, arthik odhikar dorkar, o odhikar chwng ma maikha hingkha khe se poroborti somoyo chwng bhasani odhikar, sanskritini odhikar abo apna apni phai sokbainai. Boni bagwi chini jonosadharon jara Tiprasa, jara gonotantrik Tiprasa wansa, jara gonotontro hamjaknai, jara Tripura nini shantipurno poribesh no hamjaknai, chwng borokno ahban khainai. Chini je prarthi doi Kolbohon Tripura, Purbo Tripura ni bo prarthi ebong Balaram Debbarma bo Poschim Tripura asonni prarthi, borokno birat bhabe vote riwi joy jukto khainani wngthun hinwi asha biswas narwgwi ang ani o Tripura hani president hisabe totha mo je joutho monchoni, joutho monchoro Tipraha party bai Youth IPFT party aboni joutho moncho, a joutho monchoni ahbayok hisabe ang sara Tripura jonogonno ahban khaio. Tabuk mainly tabuk chini o jaga Purbo asonni prarthi Kolbohon babu achukjak, bo bini boktobyo bisoy nokni bwskango kisa narwknai. Om Ma Tripuraswari. Om Mata Basundhara. Ang tabuk nono khulumwi Tabok ang tini Purbo Tripura ni candidate, chini Tripura hani wngwi ang bachakha. O jaga o ang tini chini Purbo Tripura ni, sara Tripura ni borokno ang jotono khulumwi ang kaisa hani bondona khaiwi ang kobita rwchapmungno rwchapnai. O ama Tripurani, O ama Tripurani ha, nwng le ani ma. O ama, o ama, nini sago jormo wngo, nini sago thwiwi thango, nwng le ani ma. O ama, nono ang hamjago ma, nwng le ani ma. Hapong hatai tibuk toima, nwng le naithogo ma. Hapong hatai tibuk toima, nwng le naithogo ma. Nwng le ani ma. Bophang waphang nobar khumbar, nwng le moto ma, nwng le ani ma. O ama. Ai, Mohatirtho Dumbur toima, Udaipuro tongo ama, o ama, Mohatirtho Dumbur toima, Udaipuro tongo ama, o ama, nwng naithokmani ma, nono ang hamjago ma, nwng le ani ma. Oi pahar porbot muhai morongo, o ma nwng naithokmani aswk torongo, o ma pahar porbot muhai morongo, nwng naithokmani aswk torongo, nwng le ani ma. O ama, nono ang hamjago ma, nwng le ani ma. Ai kuchuk sakago kagoi naikhalai, mokol se rumui rumui thango. Taibo kuchugo kagoi naikhalai, bwkha se murui murui thango. O ama, nwng le ani ma, o ama, nwng le ani ma. Hai uttor dike ei Toirongo Toima Brahmaputra sima. Oi ama, uttor dike Toirongo Toima Brahmaputra sima. Bini loge Mohatirtho ama Kamekha. Oi ama, nwng ani ma, nono ang hamjago ma. Are dokhin dike Asorongo Arokan sima, oi ama Arokan sima, bini loge thalwi kongya Bongoposagor ma, oi ama Tripurani ha, nono ang hamjago ma. Are purbo dike Mekhili rajyo, ai purbo dike Mekhili rajyo, Nagaland sima, bini loge Mohatirtho Chondikalima ma, oi ama Chondikalima ma, oi ama nwng le ani ma, nono ang hamjago ma. Are poschim dike Kuchbihari, oi ama, poschim dike Kuchbihari, Karnataka Tripurari, Sindhu Sagar, Setu Bandhan, Rameswar sima, ma, nwng le naithogo ma, oi ama, nono ang hamjago ma, nwng le ani ma, nwng le ani ma. Oi ama, nwng jesuk phano ano budi, nwng jesuk phano ano kardi, ang nono karmaya ma. Oi ama, nwng jesuk phano ano budi, nwng jesuk phano ano kardi, ang nono karmaya ma, nwng le ani ma. Oi ama Tripurani ha, nono ang hamjago ma. Oi ama, nwng le ani ma, nono ang hamjago ma. Ang, obo khai tabok ang tabok bachamani, miyago scrutiny phaimani pore miyago symbol allow wngkha. Abo tabok khai chwng abo whistle. Oneke basibo hino. Whistle, whistle markha ang allow wngkha ani bagwi. Whistle markha diya norok joto jonogon rok norok khe vote rwdi hinwi ang norokno koyo. Ani symbol wngkha whistle. Kokborok bai age rogo hino khe susuisa hino. Waisa khe hino basi. Oborok khai khe kaje ani symbol khai susuisa ebong ba whistle.